Kuv no yog kuv tus niam tsev, tus kuv hlub no ntais tus no. Kuv mas yog nom xwb. Hlub dua ntais, tsis hlub qws tsis ua nom phaj tsw tsw qws ne no. Ub, tus no ua tshais noj, ua cas yuav ua nkaus li no tsis. Koj tsis mus yuav phav vam twg los na los? Kuv yuav hnub Sunday lawm na yog, ces hnub no twb yog Friday ces nws pib leeg nplooj. No phav vam lawm, cov phav vam no mov tag zog. Ib pob no yog 1 euro na, 1 euro na, lawv cov Hmoob Fab Kis ces lawv hu tias 1 euro, peb tsis paub ces peb tias 1 euro. Mos tiag tiag. 1 dollar. Ib pob li 1 dollar na, cov phav vam no mas, ub, muab xyaw nqaij qaib no mas qab tas tas li. Mos tshaj plaws li na, tab sis mas qab tas tas ces txhais tau tias noj kom qab kawg ces noj kom tas li yog. Lawv de mov cov no sis yuav tau ub no ntau yam ces noj tsis yeej ces hnub no mam los noj ces ib nyuag laus zog na. Yog hnub yuav kiag ntawd ua noj mas cov nplooj twb pib zeeg ces twb ua li hais ntawd twb yuav tau ib vas thiv no na, hnub Sunday ces hnub no Saturday, hnub no Friday os, ces twb yuav tau ib vas thiv no ces muab ua noj ces mam rov qab mus yuav dua cov tshiab. Lawv yuav tuaj muag hnub vas thiv, lawv yuav tuaj muag hnub vas thiv. Ces wb yuav hnub vas thiv ces coj mus noj rau Suv Nam teb. Ces muab lwg li no kom txhob muaj qhov laus na yom, noj cov nplooj no thiab noj lub ntsis mos mos no xwb os. Rau qhov tias koj tsis muab ua li no ces thaum koj muab hau tau ces cov nplooj no zeeg rau ib qho thiab na yom, ces tsis zoo noj thiab. Cov no ntoo qab zib yog? Phav vam na, phav vam ces ntoo qab zib thiab lus Nplog na. Yog koj muab hais ces ntoo qab zib, tiam sis koj muab hais no ces lawv hu phav vam no ces zaub qab zib. Tiam sis cov no tsis yog zaub, yog ntoo, kaus ntoo qab zib. Peb los Hmoob txhais kiag no ces lub no yog ib lub taub loj zoo nkauj lawm. Tus kwv mus tu vaj nraud, muaj ib tsob taub cog poob noob nraud, poob rau nraud yuav muab txhoov ib nplais coj los ua zaub tsuag ces kuv yuav ua taub thiab pob kws thiab li ntawd los sib xyaw ua ncuav pob kws rau kuv tus phauj noj. Taub mas loj thiab zoo nkauj tas tas, cuag no lawm. Taub dag, tsis yog taub tiag. Taub dag, taub dag, taub tiag, taub tiag tiag na, tab sis peb los Hmoob tias taub dag. Cov taub no, taub dag no coj los ua zaub tsuag, cov laus mas nyiam noj taub hau taub tsuag, ces no ces muab taub hau zaub tsuag, ces mam muab nqaij qaib coj los ua xyaw es phav vam. Ub, ntshe qab heev lauj. Xav tias cov neeg phav vam ntawd ces no ntau li ces cia muab kib no es muab kib no na. Ib tsis tas ntawd no yog qaib tab laj xwb no yom, ces cia mam li mus yuav ib tug qaib tshiab tshiab es mam li hnub Sunday no mam li pais rov qab mus yuav ob pob es mam li muab coj los hau xyaw qaib tshiab tshiab no thiaj qab no no cov phav vam no na. Ces cov no ces yog qaib tsham xwb ces cov phav vam los sib kib noj xwb no na. Taub, taub hau no ntxim qab tiag tiag. Nyiam yam kawg yus ntuj tawj pes yuav yus, hnub lawv muag khoom yeej noj yeej hnav, thaum tsis muaj yus lawm lawv cov tub nyiaj xwb os. Tsam no tiav lawm lauj. Kuv me nplooj siab qab zib ua tiav lauj. Yuav tau noj los tsam no. Koj niam tais nab tsi? Tais na yog mab, qaib mab, ces phav vam kib, phav vam kib, dib iab kib, dib iab kib, ces taub tsuag, taub dag, taub dag taub tiag, taub dag los tau taub tiag taub. No yog mov txua na, mov txua mov nplej tshiab na. No peb noj mov nplej tshiab tsw tsw ha kawg cov no lawv kib na. Yuav tim Suriname tuaj na. Noj na, ib tsoom saib, nrog peb noj, noj mov nplej tshiab nrog rau phav vam kib na. Ces lub vij tuaj no Sunday na yom. Ces lub vij no kawg uas Sunday ces peb mam mus yuav ib co phav vam no coj los xyaw qaib tua tshiab tshiab rau noj rau nej saib na. Ntawm no yog nqaij mab os. Tus mab hnub ib kuv tus txiv tsev thiab kuv tus kwv nkawd mus tua. Noj poj, rau peb noj ua ke os. Ntawm no yog kuv tus txiv tsev tais kua muaj phaub na.